Сахалыы остуол оонньуута төрүт культура биир баайа. Горнай улууһун киинигэр Олоҥхо кэскилэ уһуйааҥҥа оҕолорго анаан остуол оонньууларын билиһиннэрэр үөрэхтэр буоллулар. Төрүт дьарыгы тарҕатааччы Надежда Белолюбская бэлиэтииринэн оҕо тарбаҕынан үлэтин сайыннаран толкуйдуур өркөн өйүн уһугуннарыахха сөп. Горнай Бэрдьигэстээҕэр Олоҥхо кэскилэ оҕо уһуйааныгар Надежда Николаевна уонна спорт маастара Николай Терентьев ыалдьыттаан аастылар. Олоҥхо оонньууларын кыра оҕо эрдэхтэн ылыналлара оҕоҕо хаһан баҕарар үчүгэй. Онон мин ханыахпар оҕолор наһаа кэрэхсээтилэр. Тарбах оонньуута буоллаҕа дии, остуол оонньуута диэн. Онон тарбахтара имигэс, таба, тутар, ылар, хабар буоллахтарына бу оҕолор толкуйдуур дьоҕурдара эмиэ хайдыаҕа дии саныыбын. Оҕолор маастар-кылаас ылан бэйэлэрэ хабылык, хаамыска оонньуутугар холонон элбэҕи биллилэр, көрдүлэр. Оҕолору көрдүм хадда оонньуулларын. Оҕо буоллаҕына 4-5 сааһыттан хаба үөрэттиэххэ наада. Онтон буоллаҕына сыыйа-баайа билимэн иктэтэ интаар диэн курдук оонньотуохха оҕолору. Бу маастар-кылаас биллэн турар сахалыы хайысхалаах Олоҥхо кэскилэ оҕо уһуйаана инники үлэтигэр биир бэлиэ түгэн буолуо. Национальнай программанан олоҕуран педагогика олоҥхо олоххо киллэрэ сылдьабыт. Ол чэрчитинэн бүгүн кэлэн биһиэхэ сахалыы национальнай оонньууларга маастар-класс билиһиннэрдилэр, көрдөрдүлэр. Оҕолорбут олус интириэһиргээтилэр, кэрэхсээтилэр. Оҕолору кытары сэргэ өссө биһиги үлэһиттэрбит эмиэ бу национальнай көрүҥнэри эмиэ олус сэргиибит уонна бу маастар-класстарга кэлэннэр эмиэ кэрэхсээн көрдүлэр-иһиттилэр. Саха төрүт остуол оонньуута оҕону сайыннарар, иитэр-такыйар дьоҕурдаах. Онон маннык маастар-кылаастар ыытыллаллара төрүт культурабыт эрэ сайдыыта буолбакка, кыра чычахтар чөл олоххо тардыһыыларын күүһүрдэр күүстээх. Күннэй Спиридонова, Михаил Мордовской, Михута, Саха телевидениета, Горнай.